Wa man tahawana alal jamaah, sai-sai ndeq wah girang sembahyang berjamaah, jamaah akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bi isna asyara hisalin, 12 macam siksaan, jamaah, 12 macam siksaan. Salasatun fil hayat, telu kenyeken irup leq dunia, wa salasatun fil maut, telu kenyeken mate, wa salasatun fil qabri, telu leq kubur, wa salasatu yaumil qiyamah, telu leq jelo kiamat. Jamaah, apik-apik, langsung cash bayarannya, jamaah. Apik-apik ini, apik-apik akan disiksa selama hidup itu, tiga hidup, tiga mati, tiga kubur, tiga di yaumil qiyamah. Telu kenyeken irup, jamaah. Yarfa'illahu barakatun kasbihi wa hayatihi wa rizkihi wa malihi wa ahlihi wa sihatihi. Dicabut berkah irup misiq neneq, jamaah. Tecabut berkah sugih misiq neneq, tecabut berkah sehat misiq neneq, jamaah. Anu lueq laloq dengan leq dunia ni, sugih unin kena diriq, ndeq nuah laloq berjamaah, baraq ruan dengan jeleng. Kadun sorban 5 tahun ndeq nuah popoqun. Maka-maka buka songkon, berang leceng, jamaah. Ndeq nuah dateng berjamaah. Tolong hati-hati kita ini. Hati-hati. Jangan sampai tidak datang berjamaah, nanti dicabut keberkahan hidup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Irup petejaq laguq sakit-sakit diriq. Bedoe jaq kepeng, susah-susah diriq. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Senenten man tiang mulai ngaji pertama, dalam sebuah kaedah disebutkan, "Innallah la yaf'alu kulli syai'in fi kudratain." Allah ndeq nuah jarian sesuatu dengan dua kodrat. Maknanya, selama ngaji tiang tunas keikhlasan Bapak Ibu. Kalau bapak-bapak tolong matikan rokoknya, kalau ibu-ibu jangan ngomong. Ini saja nggih. Kari sekali, jamaah tiang tunas, Allah tidak pernah menjadikan sesuatu dengan dua kodrat. Kedung saq ngaji silaq, kadi saq kenaq pikiran ngaji, tiang tunas matikan rokoknya dan ibu jangan berbicara. Kadi saq bareng-bareng pulih pahala. Araq ndeq nangoneq. Tiang ngaji hari ini tak akan lebih dari 1 jam karena tiang ada acara di tempat lain. Mangkin tiang bercerita silaq. Mengawali pengajian ini, mari kita buka dengan ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Al-Fatihah. Amin. Si kedua, tiang tunas keikhlasan kita bersama untuk membacakan doa kepada kedua orang tua kita masing-masing, inaq amaq te, baik saq masih irup ataupun saq sampun ninggal dunia. Saq bedoe dengan toaq masih irup, mudah-mudahan teberkahin irupne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Saq bedoe dengan toaq sampun ninggal dunia, kadin saq tejarian kuburne raudhatan min riyadil jinan, dijauhkan daripada hufratan min hufrin niran, serta mudah-mudahan Allah memelihara mereka seperti mereka memelihara tiang pelinggih senamian waktu masih kodeq. Bareng-bareng jamaah. Allahumma gfir li zunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma gfir li zunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma gfir li zunubi wa liwalidayya hayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Lahumal Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim. Si terakhir, subhanallah, ini malam masih bulan Ramadan yang belum sempat berdoa. Malam ini tiang tunas keikhlasan kita bersama untuk berdoa dan mendoakan diri tiang pelinggih senamian masing-masing. Dengan iringan doa, mudah-mudahan tiang pelinggih senamian saq hadir malam niki, pertama, teicanin bahagia irup dunia dan akhirat. Amin. Siq kedua, teicanin kekuatan zahir batin menyelesaikan ibadah bulan Ramadan sampai ketemu dengan 1 Syawal, hari raya Idul Fitri. Mudah-mudahan bedait kance Ramadan berikutnya. Mudah-mudahan teicanin umur panjang barokah, sehat barokah, rezeki lueq luas dan barokah, serta piran pun teninggal dunia tetap dalam keadaan iman, Islam, tauhid, makrifat. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, senditman tiang mulai ngaji dawek bareng-bareng hadiran ati leq taoq takaq niki, masjid yang mulia niki, hadiran iman, hadiran ikhlas, dengan kita sama-sama membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an fi syahri Ramadan. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Yang tiang muliakan, hormati, al-mukarramun, dane-dane tuan guru, dane-dane ustad, tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Kadus, Bapak Pengulu yang tiang muliakan, adik tiang Ustadz Haji Suhaili juga yang tiang muliakan, Bapak Ibu, anak-anak remaja, bije jarin tiang yang tiang cintai, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu sehat? Bapak sehat? Senenten man tiang mulai ngaji, yaq tiang buka dengan sebuah pantun. Mudah-mudahan pantun niki akan mendekatkan kita dengan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Napi unin pantunen jamaah, naik pesawat ke Surabaya. Mari kita bersalawat agar bahagia. Siq kedua, naik pesawat menuju Bali. Ibu-ibu yang tidak bersalawat, mudah-mudahan suaminya kawin lagi. Cemoh bapak-bapak niki. Mudah-mudahan, sila. Malam ini kita buka dengan bersalawat kepada Nabi agar kita dekat dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Pertama sa ke tanah Sunda, jangan lupa membawa nasi. Kalau kita merasa tua, sila tobat kance lalo ngaji. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, subhanallah, Tiang sebulan dua kali juk beromboq. Wiq bian sampun tiang kecengok. Dateng leq niki, naraq ruan dengan. Aneh, ie aran tuan guru kepusaq ni jauq ni nangen niki. Kosong jamaah, ndak ada orang. Bedait kance sopoq jamaah, sai de boyaq unin kenek. Allahu Akbar. Oh, araq beliau nggih. Alhamdulillah, silaq niki. Nah, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Nggih. Memang hidup ini indah tiang lihat jamaah, nggih. Padahal waktu saq ngundang, mbe remaja masjid. Waktu dia ngundang itu tiang cat tanggal 24 malam Selasa. Nie catet jelo Selasa, unin ada. Sama-sama salah ini saya pikir. Oh, tiang malam niki ampura, jadwal tiang malam ini niki penandak. Niki penandak Selebung. Dia sudah nunggu. Laguq ie kendeq isi njuk niki. Lemaq engkah tetunda unin angen jamaah. Karena tiang ampura satu-satunya penceramah yang tidak menerima dua panggilan. Kenapa? Kadin saq araq maknen ceramah. Lamun kaboyaq selawat, jaq tu 10 menit, tu 10 menit, pade selawat jamaah. Ndak, kalau tiang tetap jadwal. Laguq mangkin silaq, apapun pengajian yang tiang sampaikan, yang penting sama-sama kita amalkan. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan pertemuan tiang dengan pelungguh menjadi awal untuk persaudaraan kita, kedekatan kita untuk sama-sama diberikan sorga oleh Allah dari dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagai awal pengkajian tiang malam niki jamaah, bahwa Al-Quran sebagai pedoman sumber inspirasi sukses dalam kehidupan. Sebagai awal pengkajian tiang malam niki, tiang mau cerita masalah berembe tekangen isiq Allah. Umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terutama baraq tiang pelinggih senamian, sangat disayang oleh Allah. Subhanallah. Tapi kita ndak pernah sayang dengan Allah. Ite doang tekangen, lamun ite jarang kangen Neneq jamaah. Karena dalam cinta niki harus ada dua. You love me, I love you. Jamaah niki nggih. Kau cinta aku, aku akan cinta kamu, jamaah. Maknanya, lamun tekangen siq Neneq, kita juga akan kangen Allah. Kalau mau kangen Allah, kita pun akan dikangen oleh Allah Subhanahu wa taala. Mbe bukti tekangen isiq Neneq jamaah? Ndeq teman kecengok leq dunia niki, base Bodak ya kadu niki. Belum kita lahir di dunia ini, Nabi Muhammad belum ada di dunia ini, jamaah, secara zahir. Niki tiang bicarakan secara zahir. Agar orang-orang yang berbicara batin ini, wah, wah, araq. Memang, saya berbicara zahir ini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam belum ada, tiang pelinggih senamian belum ada, namun kita sudah diingat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dulu zaman Nabi Musa, zaman Nabi Musa, jamaah, Allah berdialog kepada dengan Nabi Musa. Nabi Musa ini adalah urutan nabi yang ke-15. 10 nabi sebelum Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ribuan tahun ite ndeq mat kecengok leq dunia, jamaah. Tempuh Nabi Musa siq Allah. Ya Musa, eh Musa, manik Allah Subhanahu wa taala, "Inni a'taitu li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nuraini." Ya kebe ngenjuk umat Muhammad saq araq leq beromboq no, manik Allah. Ya kebe ngenjuk umat Muhammad saq araq leq beromboq no, manik Allah Subhanahu wa taala, nuraini, dua cahaya. Kai la yadurruhum zulumatani, kadin saq lemaq umat Muhammad saq leq beromboq no, ndeq ndait dua kegelapan, jamaah. Inget-inget, no tam tekangen siq Neneq. Teicanin nem dua cahaya, kadin saq ndeq dait dua kegelapan, jamaah. Betaken Nabi Musa, "Ya Rabbi, Man nuraini ya Rabbi, mbe dua cahaya saq mun beng umat Muhammad saq teberomboq no, manik base Nabi Musa, jamaah. Napi manik Allah Subhanahu wa Taala, nurur Ramadan wa nurul Quran. Cahaya bulan Ramadan kance cahaya Al-Quran. No, tepersiapan ni jamaah. Cahaya bulan Ramadan kance cahaya Al-Quran. Wa mazzulumatani ya Allah, ya Rabbi. Basen Sayyidina Musa, Nabi Musa, embe dua kegelapan yang selametan umat Muhammad leq beromboq no? Napi manik Allah Subhanahu wa Taala, az-zulumatani, dua kegelapan itu adalah hiya zulumatil qabri wa zulumati yaumil qiyamah. Kadin saq selamet umat Nabi Muhammad saq araq leq beromboq no dua kegelapan, kegelapan alam kubur kance kegelapan yaumil qiyamah. No, tetep persiapan. Tetep inget dua senter. Senter pertama aran senter Ramadan, senter kedua aran senter Al. Nah, mangkin wah araq deduaan. Ramadan wah tepedait. Quran karin tebeli dan karin tebaca nih jamaah. Ramadan wah bedait. Al-Quran sudah ada, tinggal pelungguh senamian muq berembe tatairupan senter no. Berembe tat ya cas senter no, kadin saq lemaq kenyeke dait gelap leq alam kubur, sret, nyale. Dene saq sret, ndeq naraq nyale nen. Perampe kan saraan jamaah. Percuma tak bedo senter ke ari Tuan Suwaili niki silaq. Nah, mangkin dalam pengajian ini berembe yaq tentane casen Ramadan ini kadin saq bau nyale jari nyale senter jamaah. Sebelum kita lanjut, mudah-mudahan di Ramadan terakhir ini Allah mengampuni kita. Mari kita berdoa. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Ibu, pira mauq puase? 24. Lebaran kari 6 ja. Wah, ada beli kelambi. Oh, sabar. Laut ending BLT silaq niki nggih. Nah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tedoq-tedoq Ramadan yang naru lalo. Bulan Ramadan ini dia akan pergi, tinggal 6 jelo jamaah. Tinggal 6 jelo. Makanya lamun dengan semame niaq lalo juk Malaysia, andina berangkat kari seminggu, wah mulain bengerep-ngerepan. Silaq bae, ni saq lalo-lalo haji ni, kari seminggu na berangkat, osok semamenen. Ai, ni ben-ben nguit semamen, dendeq lalo nambah kakaq, at bermalem juluq, de uni jamaah niki silaq. Nah, ini Ramadan mau tinggalkan kita. Lagi 6 jelo, saatnya kita berpelukan dengan Ramadan. Saatnya kita rangkul Ramadan. Artinya, saq ndeq wah dateng terawih leq tanggal 1 sampai dengan tanggal 23, silaq araq sisen kari 6 malem. Saq ndeq wah tobat leq tanggal 1 sampai dengan tanggal 24 selae malem niki, silaq masih ada sempat 4 malem lagi. Inget-inget, araq ndeq mati bae jamaah. Selapuq taq mati. Ndeqman araq ceriten bos manok ndeq mati jamaah. Iman bos manok silaq niki. Ni mana jaritan sekdes ni mati jamaah. Araq kadus hadir. Oh, nggih. Ah, Pak Kadus. Ah, maaf niki nggih. Memang ceritan kadus ndeq mati, mati selapuq jamaah niki silaq. Apalagi saq balu-balu ndeq man araq ceritan, mati selapuq silaq niki nggih. Nah, hati-hati kita ini, hati-hati, Pak. Hati-hati. Artinya, tiang ingatkan sama pelungguh de senamian, ada sabda manis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyambut bulan Ramadan. Napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innar Ramadan syahrur rahmah wa syahrul maghfirah." Searan bulan Ramadan, bulan rahmat, bulan maghfirah. "Faman lam yastaghfir fi hazihi syahri fahuwa maghbunun." Sai-sai ndeq mauq ampunan eleq bulan Ramadan niki, fahuwa maghbunun, ie aran dengan rugi. Melet bedait kance bulan Ramadan, bedait kance bulan Ramadan, ndeq duah lalo tarawih, rugi, bro. Rugi. Aduh. Apa? Melet bedait kance bulan Ramadan, tarawih ndeq duah jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenapa kita harus dekat di bulan Ramadan? Karena kesempatan bedait kance bulan Ramadan belum tentu miaq bedait taun lemaq. Kari sekali niki, kesempatan pelungguh de senamian, yaq tarawih mulai lemaq bian sampai dengan tanggal 29 atau 30, belum tentu miaq bedait taun lemaq jamaah. Mapik-apik ni selapuq ta mate ni jamaah. Ni naraq dengan ndeq mate. Ni naraq dengan ndeq mate. Kadang-kadang ite ni mut paran diriq masih sehat, padahal wah toaq. Mut paran diriq masih bajang, padahal wah kokek-kokek jamaah niki silaq. Nah, mangkin sebagai ingatan koling jamaah tiang leq Perombok niki jamaah, yaq ingetang mangkin araq telu cirin dengan aru mate. Lamun wah araq saq telu ni, aruan rapet jok masjid, aruan tobat, kance aruan lueq-lueq zikir, kance bace Al-Qur'an. Inget-inget, sai-sai saq bedoe telu ni, yaq naru mate. Apik-apik. Si pertame, kad kaburat sinnuka, pertame wah mulai tewoq ramboq. Ah, mbe ibu-ibu saq ramboq ni maru mate ni, ah. Mbe bapak-bapak saq ramboq ni taru mate ni. Neneq paran diriq gagah laun. Atas wah ramboq, bawaq wah ramboq, semalem ndeq dateng terawih, padahal aru ambun kubur jamaah niki silaq. Nah, silaq apik-apik, saq wah ramboq-ramboq ni apik-apik malem-malem ni jamaah. Enggaq wah tade serminan diriq mangkin, saya sudah ramboq, silahkan ibadah kepada Allah. Si kedue, wa raqqa jilduka, wah mulai kerut awak jamaah. Ime naen wah mulai kerut. Ime mulai kerut, naen mulai kerut, jamaah. Tian mulai kerut, buit wah mulai kerut, jamaah. Lamun saq wah mulai kerut-kerut niki, aruan tobat juk Neneq. Silaq mangkin coba serminan imem, Neneq serminan muem, imem serminan, naenem serminan. Ternyate wah kerut. Lamun wah kerut, aruan taq isiq masjid. Ni jaoq doang leq masjid. Padahal wah kerut, bawaq kerut atas silaq niki nggih. Ingat-ingat, terutama ibu-ibu. Ibu-ibu ini sering menipu kita, jamaah. Mbe tan tipu siq ibu-ibu, lamun ime ndeq mele kerut, wih, kadu hand body, tutu lain, kadin saq, halo, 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 unin jamaah. Si kedue naenen, kadin saq ndeq kerut, wih, menoso keni siq bate. Muen kadin ndeq kerut, kadu pupur tebal-tebal. Laguq demen bukaq pupur, baq ruan nini pelet, ruan jamaah. Apik-apik niki selalu. Laguq katuan Swahili, lamun balek ni kajam kadin sangkah balek, ah. Ha, sai-sai saq balek, apik-apik. Pade bedoen seninem satu kance bebalu saq mung gitaq lelangan jamaah niki silaq nggih. Karena seinges-inges dengan nine, semontok-montok dengan nine, ciri toaqan, lamun wah 45, 50 taun, berembe-rembe kemokoh muenen, wajib kerut susu ning jamaah. Nun silaq niki, apik-apik silaq niki. Kaq meno dendeq saq tertarik laloq ni. Mbe saq pembalek-balek ni? Araq saq pembalek-balek nin. Lamun bedait cewek tulangan. Inget-inget, lamun bedait cewek leq langan, ndeq jerap keraye. Angkaq kadang-kadang ite kan enggak mut gitaq demen cewek saq muni no jamaah. Hei, lamun senine bau lepekan, dateng juk bale. Lauk ebem, aji 80, 185 ajin jamaah. Napi kutang besi. Muni jamaah niki silaq. 185 beres katuan. Pade ruan susu to kance susu balu no jamaah silaq niki nggih. Nah, silaq mangkin. Kan sangkah balik-balik bulan Ramadan niki silaq jamaah. Nah, wah saling tejuk wah balik-balik ini, wah mulai saling tejuk silaq niki nggih. Kendaitan wah malam ni saq balik-balik ni wah saling tejuk silaq niki nggih. Nah, inilah mangkin silaq yang sudah tua ini sadar kalau sudah mengkerut. Ni mama-mama ni berembe-rembe kegagahan. Ti mama tandang melampaq angkat toaq meno-meni. Lamun wah umur 45 tahun, wajib pengkerut tolang telor jamaah. Sedidik gagah laluq silaq niki. Kadang-kadang paran dirin gagah doang. Makanya malam niki, Ibu, Ibu, malam niki engkah saq serminan mue laloq, om. Demen mandiq serminan saq leq bawane, muni silaq niki. Kade saq aru tobat. Nah, silaq niki ciri yang kedua, waraqqa jilduka, wah mulai kerut bawaq atas jamaah. Siq kedue, siq ketelu, wadakka azamuka, wah mulai lemes tolang, wah mulai rapuh tolang, ime wah mulai begigit-gigit, lampaq wah salaq tandang. Ndeq, saq toaq-toaq ni jangke meni tan lampaq din mele tobat. Nah, lamaq, nah, weron yang mele tobat, sekediq-kediq. Araq saq lampaq. Nah, lampaq niki siq toaqan silaq. Ini araq bae ruan yang mele tobat sekediq-kediq. Itu tandanya kita tidak mau dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di bulan Ramadan ini, tiang tunas sama pelungguh senamian. Malam ini kita buka hati kita bahwa kita semua wajib akan meninggal dunia dan syukur diberikan bulan Ramadan, ketemu dengan malam terakhir itu adalah kemuliaan bagi tiang pelinggih senamian. Sehingga di malam bulan terakhir ini, jangan sia-siakan untuk tidak ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inilah cara menghidupkan nuru Ramadan, yaitu cahaya Ramadan. Paham ya, Bu? Nggih, silaq, dendeq-ndeq tarawih mulai lemaq bian, dendeq-ndeq zikir mulai lemaq bian, dendeq-ndeq ibadah mulai lemaq bian, anggap itu terakhir bagi kita. Wah wayet ya saling, "Assalamualaikum, em lalo aran semeton, em lalo aran tuaq," uni kene Ramadan, bau kene tuaq dan, uni silaq niki jamaah. Em lalo aran tuaq, em lalo aran ruan, em lalo aran suami, em lalo, semua ngati bilang, ya em lalo aran jamaah, agar kita tetap dekat di bulan Ramadan ini dengan banyak-banyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ramadan sudah berlalu. Ramadan sudah berlalu, tinggal sisa lima malam saja jamaah. Tanggal 26, tanggal 27, tanggal 28, tanggal 29, wallahu alam tanggal 30 tiang tidak tahu jamaah. Apa kita Ramadan sampai dengan 29 atau 30, kita belum tahu. Kita tunggu saja jamaah. Ini secara bodah. Malam 1, tanggal 1 wah beketuan, piran lebaran uning jamaah, baru mulai wah beketuan lebaran jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama, nuru Ramadan, cahaya Ramadan. Sehingga di Ramadan ini amalannya dia kecil, jamaah. Amalannya dia kecil di bulan Ramadan ini. Ya, kalau malam itu Allah menunggu pelungguh senamian. Ite ni tetantih siq Neneq leq malam bulan Ramadan. Laguq dinaraq bae ro niaq dateng amaq imuk sekediq-kediq jamaah. Telang, mbe lainan. Tanggal 1 dateng terawih, tanggal 2 telang, lemaq tanggal 15 ton kecengok jamaah niki silaq. Telang malik tanggal 29 ton kecengok jamaah niki silaq. Padahal kita ditunggu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap malam Ramadan. Setiap malam ditunggu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ma min mus'ilin fa'u'tiya su'alah." Sai-sai ngendeng, sai-sai nunas, sai-sai bedoa leq bulan Ramadan, wajib kia beng, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu silaq bareng-bareng nunas, andem sakit nunas, andem susah nunas, ni bebalu saq ndaraq midang, nunas kade lueq dengan midang silaq. Mohon di bulan Ramadan ini silaq. Nih, bajang-bajang mele merariq lemaq malam-malam. Di bulan Ramadan ini nunas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya kita diberikan jodoh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jangan sia-siakan bulan Ramadan untuk berdoa. Malam. Yang kedua, hal min taibin fatubu ilaih. Mbe dengan tobat, manik Allah, wajib ia terima tobatan. Si ketelu, hal min mustaghfirin fastaghfira lahu. Mbe dengan saq istighfar, wajib ia terima istighfar, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaan dalam diri pelungguh senamian malam niki, uwah te ndeq bedoe, uwah te ndeq tobat, uwah te ndeq istighfar? Itu jawabannya ada sama pelungguh, tak usah dijawab sama orang lain. Niki mangkin, coba tiang tunas sama pelungguh malam ini. Sudahkah saya berdoa? Sudahkah saya tobat? Sudahkah saya beristighfar? Lamun ndeq uwah, silaq, ada sempat tinggal lima malam. Nah, ini silaq. Kade saq dendeq paran diriq paling ngetuk doang. Amalan paling gagah, paling alim, paling penter, paling-paling jamaah niki silaq. Ternyata kita tidak satu amalan pun ndeq tuah gaweq selama bulan Ramadan. Itulah orang fahuwa maghbunun, ie aran dengan rugi. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga amalan di bulan Ramadan akhir niki ada tiga yang tiang titip malam ini. Yang pertama, wa yajtanibul ma'asi, jauhi maksiat di akhir bulan Ramadan. Sekecut pun ndeq gaweq maksiat karena ndeq semal wah akhir bulan Ramadan. Ibu-ibu berembe-rembe kegedek meleq semamem karena akhir bulan, tahanan, tahanan, tahanan. Timam dait SMS, tahanan. Lemaq inggas Ramadan te perampeken silaq niki nggih. Nani jadi ndeq adeqin bae juluq adeqin. Apapun ini SMS ane tahan mbe juluq. Terakhir basen tuan guru tahan juluq. Laguq lemaq di inggas Ramadan jaq perampek HP ni basen silaq niki. Ditahan dulu, ditahan. Bapak ditahan. Ditahan, timam ndeq tebeng BLT siq kadus, tahan mbe juluq silaq, tahan. Tahan mbe juluq. Lemaq lebaran tegitiken silaq niki nggih. Ah, niki silaq nggih. Ah, niki silaq. Sabar juluq, sabar. Sabar, sabar, sabar. Sabar, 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 sabar. Ini akhir Ramadan. Wala na wajtanibul, jauhi maksiat. Si kedua, napi aran? Wajtanibu, napi aran? Wajtahidu bit taah. Bersungguh-sungguh dengan taat kepada Allah. Leq akhir bulan Ramadan ini, pelungguh senang benar-benar sungguh-sungguh ibadah kepada Allah. Dendeq bejoraq, dendeq kecengor-kecanger, khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi kuncin orang dekat dengan Allah? Araq due. Si pertama, an ta'budallah ka'annaka tarahu. Kadem saq sembah Neneq seolah-olah kance Neneq kance melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kedua, anggap Ramadan ini adalah Ramadan terakhir bagi pelungguh senamian. Anggap terawih salaun bian terawih terakhir, anggap zikir salaun bian zikir terakhir, anggap doa salaun bian adalah doa terakhir bagi tiang pelungguh senamian, kadit saq ndeq bejoraq jamaah. Si terakhir jamaah, wal mukhlisu fil ibadih lillahi ta'ala. Ikhlas ibadah karena Allah. Maknanen, lalo terawih dendeq antih dengan lain, dendeq lalo boyaq dengan lain. Kari sekali niki, lalo ngaji dendeq antih dengan lain, dendeq boyaq dengan lain. Ite kadang-kadang, am lalo terawih inaq, unin endeq, ondeq meno, unin jamaah niki silaq. Girang meno ite. Malam ini silahkan berangkat sendiri karena Ramadan terakhir niki jamaah. Karena kita sudah di finish bulan Ramadan, berjalan tanpa diajak dan berangkat tanpa mengajak. Niki kuncinya. Berjalan tanpa diajak, berangkat tanpa mengajak. Bismillah, sugul leq bale. Araq jaq kancet, alhamdulillah. Ndeq araq jaq kancet, alhamdulillah. Insyaallah, Bapak, di akhir Ramadan ini silaq yat bareng-bareng kerisaq niatet, yat bareng-bareng kerisaq angen, yat bareng-bareng kerisaq awaket kepacuan kita untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Saq kedue, nur yang kedua, cahaya saq kedue adalah Al-Quran, yaitu Al-Quran. Subhanallah, indah sekali diberikan cahaya oleh Allah, namun ite ndeq tuah tegel-tegel senter, jamaah. Saq jarang tegel adalah senter Al-Quran, saq bilang jelo kance tiang pelinggih senamian. Lamun Ramadan, sekali setahun lamun araq tejual senter, jamaah. Lamun Quran, bilang jelo, bilang malem, tetep kance pelungguh senamian, laguq iniq saq lalo abot, yaq lalo cas senter pelungguh senamian, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena napi? Luar biasa Al-Quran niki, jamaah. Dalam sebuah hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan hadis, jamaah. Napi katanya, jamaah? Hassinu, hassinu, husnul mu'min salasatun. Senjaten dengan beriman araq telu. Inget-inget niki. Tolong mangkin bapak-bapak tiang saq araq leq Beromboq, ibu-ibu tiang saq araq leq Beromboq, yaq bareng-bareng boyaq telu senjate niki, jamaah. Kadit saq selamet eleq dunie sampe akhirat. Ibu, pire senjate, Bu? Pire? Ah, nggih, kadin saq jelas. Karena tiang ndak mau ngaji, laguq ndeq naraq maut sekediq-kediq, jamaah. Araq telu senjaten tiang pelinggih senamian, kadit saq teicanin bahagie siq Allah. Saq telu-telu ni langah gaweqin. Maap niki, jamaah, langah gaweqin. Araq saq ndeq wah gaweqin sekali-kali, jamaah. Ndeq wah gaweqin sekali-kali, padahal tebeng telu senjate. Goyo nara lobo, ya, gaweqin ndeq wah, jamaah. Laguq mudah-mudahan leq Beromboq ni jaq rajin gaweqin, jamaah. Insyaallah niki nggih. Tu taoq leq Bodak niki, jamaah, nggih. Siq penembeq masjidun, senjaten pelungguh de senamian adalah masjid. Kesolah tampinaq masjid, laguq ndeq muah dateng berjamaah. Nyugulan 100.000 ndeq muah berjamaah. Apik-apik, saudara-saudara tiang, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang yang tidak pernah datang ke masjid, azab Allah menunggu, siksaan Allah menunggu dari dunia sampai akhirat. Anu lueq dengan entengan saq aran berjamaah jok masjid ni, jamaah. Ya ampun, tiang sampean pertame ni, senjate saq pertame tebeng masjid, lueq dengan ndeq mele kadunan. Men pinaq masjid, laguq jari baren manok. Paran jaq dengan taek berjamaah, manok milu berjamaah, jamaah. Laguq mudah-mudahan ndeq naraq leq niki silaq, nggih. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kenapa masjid ini harus dihidupi, jamaah? Karena ingat-ingat, siksa pertama orang-orang yang jauh berjamaah itu akan disiksa dari dunia dan akhirat. Apik-apik, jamaah. Mungkin sering saya sampaikan cerita ini, tapi belum di Beromboq, jamaah. Laeq, jamaah, Sayyidina Abu Bakar kenyeken sembahyang jenazah, kenyeken sembahyang sopoq jenazah, jamaah, kenyeken arba takbiratin imaman lillahi ta'ala, subhanallah. Jenazah sampun sembahyangan niki ngerupuk leq dalem, jamaah. Bok, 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 bok. Akhirnya, makaq-makaq tebukaq, jamaah, kaye saq mate niki, kenyeken telilit siq ulah bereng, tetemot belongen, jamaah, niki silaq. Apik-apik, jamaah. Sehingga selapuq jamaah mele mate ulah niki. Laguq ulah niki teicanin tao ngeraos siq Allah. Ape nine ulah niki? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sai yaq bani mate? Karena aku teperintah siq Neneq, yaq siksaq taun ni eleq dunie sampai akhirat. Taun ni ning jamaah. Akhir Sayyidina Abu Bakar beketuan, "Ape noq salaqn taun ni amun siksaan?" Araq telu ndin wah gaweq. Ke ngoneq ni rup leq beromboq uni jamaah niki silang nggih. Ha, beromboq uni juluq niki Mekah laeq niki nggih, araq leq beromboq leq Mekah niki silang nggih. Araq telu ndin wah gaweq niki jamaah. Si pertama, yasma'unan nida walam yaji'u ilal jamaah, mun dengah bang laguq ndin wah lalo berjamaah. Ni bale ndeq entaeq, tie bale ndeq taeq, tie bale ndeq entaeq jamaah. Mbe bedoit lile sekediq jamaah. Apik-apik jamaah akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pinaq diriq gedok lamun saq dait berjamaah dengan ngebang jamaah. Apalagi kita jadi ustad, tempuq ustad, meni tar bejowong-jowong di tuah berjamaah. Eh, hati-hati, hati-hati, hati-hati. Apalagi kita sudah jadi haji, sorban melilit, melilit. Laguq di tuah taeq berjamaah, hati-hati, Pak. Hati-hati, Pak. Hati-hati. Karena kau akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika kita jauh berjamaah dari masjid jamaah. Hati-hati jamaah. Subhanallah, ini siksaannya luar biasa. Bahkan Rasulullah dalam sebuah hadisnya, napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ampura ini, samu gugah hati bapak-bapak untuk hidup berjamaah. Karena kita sering ilmu tinggi tidak pernah berjamaah, dipanggil ustad tidak pernah berjamaah, dipanggil Pak Haji tidak pernah berjamaah. Malu kita, apalagi kita yang sudah pernah ke Mekah." Cerita ketika pulang, laeq jam 2 tok lalo sembahyang subuh, te uni naoq aneh, uni kene jamaah. Tetu, memang benar. Kalau kita berangkat jam 3, dem bau sembahyang batas Sofa Marwah, tole tok dengan meneq nutot sembahyang jamaah. Benar, laguq kadang-kadang demit wah te 3 bulan, ndeq tao jebak masjid jamaah niki silaq. Nah, hati-hati niki silaq. Makanya, bapak-bapak yang sudah tua, yang sudah rambok, yang sudah jalan ini silaq, nah, silaq kita dekat dengan masjid, purut saq masih teicanin irup isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya silaq tiang tunas, kita yang sudah berangkat ke Mekah, kita isi hati kita ini, hidup di masjid ini, mumpung kita dipanggil Pak Haji jamaah yang pernah datang ke Baitullah, datang ke rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki yang pertama jamaah. Karena dalam hadis Rasulullah menjelaskan, Allah, wa man tahawana alal jamaah, sai-sai ndeq wah girang sembahyang berjamaah, jamaah, akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bi isna asyara khisalin, 12 macam siksaan jamaah, 12 macam siksaan. Salasatun fil hayat, telu kenyeken irup leq dunie, wa salasatun fil maut, telu kenyeken mate, wa salasatun fil qabri, telu leq kubur, wa salasatu yaumil qiyamah, telu leq jelo kiamat. Jamaah, apik-apik, langsung cash bayarannya jamaah. Langsung cash bayarannya dengan saq ndeq wah datang berjamaah. Nanim sehat, bro, ni kenen. Nanim gagah, lemaq selung-selung. Hehe, hehe, nim lampaq silaq niki. Apik-apik ini, apik-apik. Akan disiksa selama hidup itu, tiga hidup, tiga mati, tiga kubur, tiga di yaumil qiyamah. Telu kenyeken irup jamaah. Yarfa'illahu barakatung kasbihi wa hayatihi wa rizkihi wa malihi wa ahlihi wa sihatihi. Dicabut berkah irup misiq Neneq jamaah. Tecabut berkah sugih misiq Neneq, tecabut berkah sehat misiq Neneq jamaah. Anu lueq laloq dengan leq dunie ni, sugih unin kene diriq, ndeq nuah laloq berjamaah, baraq ruan dengan jeleng. Kadun sorban, 5 taun ndeq nuah popoqun. Maka-maka bukaq songkon, berang leceng jamaah. Ndeq nuah datang berjamaah. Tolong hati-hati kita ini. Hati-hati. Jangan sampai tidak datang berjamaah, nanti dicabut keberkahan hidup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Irup petejaq, laguq sakit-sakit diriq. Bedoe jaq kepeng, susah-susah diriq. Enges semejaq laguq nyebeng-nyebeng diriq. Kelemaq-lemaq, ndeq nuah uduq, ete entah perekeq jamaah. Kawem. Ah, silaq, apik-apik silaq. Saudara-saudara tiang yang ada di Beromboq ini, mari agar diberikan keberkahan oleh Allah, datang ke masjid. Karena lueq laloq dengan penyesalan, kenyeken mate ton tejauq juk masjid, ye ton nyesel laloq, jamaah. Allahumma salli ala Muhammad, unin tepenjek-penjek, jamaah. Unin to atas, jamaah. Laguq unin tao diskon doang to dalem, jamaah, niki silaq nggih. Ah, kak, iya, wau nini oneq tiang. Sai-sai mele molah irup mate, jamaah. Ite lelah jari tuan guru juk kubur ni aja. Hi, hi, unin leq dalem pade, jamaah, niki silaq. Untuk ndeq dengah no silaq niki nggih. Nah, hati-hati. Ketika dibawa ke masjid, ndin wah ton berjamaah sekali-kali. Mun nongaq ni ane kesolah, masjid ni nu meletek dateng berjamaah, saya endang muni, jamaah, niki silaq. Nah, itu penyesalan terakhir manusia ketika dia tidak sholat berjamaah, tejauq juk masjid, tau-tau ndin wah berjamaah. Itu sangat menyesal, jamaah. Mele niat tulak ibadah, laguq saya endang, saya celetem, jamaah, niki silaq. Base bodah kaduk niki, jamaah. Yang kedua, akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah, cahaya di mukanya, cahaya iman di mukanya akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq bae nyebong kelemaq-lemaq, susah kelemaq-lemaq, jamaah. Allahu Akbar, kepeng lueq, susah, jamaah. Senine nenges, susah, jamaah. Pikiran balu doang, jamaah, niki silaq nggih. Nah, ini orang tidak pernah sholat berjamaah. Yang ketiga, dicabut berkah keluarganya. Besiaq kance senine semame, semame lalu selingkuh, senine nendah lain. Coba diajak berjamaah dua-dua, insya Allah kan baik, jamaah. Kita saling sayang dengan suami istri, hidup dengan sholat berjamaah akan diberikan ketenangan dan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kadang-kadang searan sembahyang subuh, searan sembahyang subuh ni mule tabot, jamaah. Mule tabot. As-salatu khairum minan naum. Muni ni, jamaah. Ndeq mele meleng. Terutama dengan mame ni saq girang tecobaq siq setan, jamaah. Berembe entan, as-salatu khairum minan naum, munin. Mu setan no mun tegel lime kanat, mun surut pekok telor, jamaah, niki silaq. No searan pegawean setan, no lamun kelemaq jaq silaq. Karita tendok, munin mengkok, jamaah, silaq ni. Setan wah niki silaq. Ha, iya ni, Bu. Iya nen. Ndin bani ngentek, dia gawe ni soal niki nggih. Ah, niki silaq. Apik-apik silaq. Hati-hati. Hati-hati, ini etan ini, ini etan ini. Setan ini, jamaah. Nah, silaq mangkin mari kita sholat berjamaah. Si kedua, apa wondin wah gawe isiq dengan saq tesiksa anu, jamaah, tidak pernah mengeluarkan sedekah dan zakat. Si terakhir adalah walam yasma'una kalamul fuqaha wal ulama, ndin wah lalu ngendeng, ndin wah lalu ngaji. Nah, silaq mangkin idupi masjid ini dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dendeq bae ndeq berjamaah. Lemaq lamun mate sai-sai ndeq wah berjamaah, yakhruju ruhuhu bil atasi wal ju'. Kenyeken sakaratul maut dalam keadaan lapar dan dahaga. Ho, unin melet ngenem, jamaah. Timaq tebaca Yasin, ndim dengah Yasin. Timaq tebacaan Quran, ndim dengah Quran, jamaah. Yakhruju minad dunya bila iman, akan keluar dari dunia tanpa bisa mengucapkan la ilaha ill. Nah, apik-apik silaq. Wah mulai peririq diriq mangkin lewat senjata yang pertama, yaitu berjamaah. Senjata saq kedua, zikrullah, berzikir kepada Allah. Makanya di akhir Ramadan ini, banyak-banyak berzikir kepada Allah. Banyak-banyak berzikir kepada Allah, jamaah. La ilaha illallah, ada amalan kecil tapi besar maknanya. Pertama istighfar, astagfirullah. Yang kedua zikir, la ilaha ill. Leq Ramadan ini lueq dengan lalu ngaji, semeni buku amalan, sekeq-sekeq ndin mun dait, jamaah. Semeni buku amalan, sekeq-sekeq ndin dait, wan catat-catatan doang, jamaah. Makanya di Ramadan akhir ini saya titip dua amalan pendek yang semuanya bisa. Ibu bisa astagfirullahalazim? Taon, Ibu? Taon la ilaha illallah? Ha, iya wah, ndeq belo-belo. Bare belo-belo, apa ni? Ndeq dait ni jamaah niki silaq. Astagfirullah semua bisa, la ilaha illallah semua bisa, tinggal kita melet amalan atau ndeq jamaah. Itu penting mangkin, melet amalan atau ndeq. Anu kocet, astagfirullahalazim, la ilaha illallah, astagfirullahalazim, la ilaha illallah jamaah. Amalan kecil tapi maknanya besar. Wali zikrillah akbar, zikir itu paling besar faedah, paling besar pahala, paling besar manfaatnya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki silaq jamaah, zikir kepada Allah, terutama di bulan Ramadan ini, ngawis zikir, tindoq zikir, lampaq zikir, gecok bawang zikir, gecok kolek zikir, sambil la ilaha illallah, la ilaha illallah, bau masih silaq jamaah. Pokok saq mele zikir. Yang ketiga, senjata pelungguh senamian yang ketiga adalah Al-Quran, qiraatil Quran, baca Al-Quran. Subhanallah, sangat indah ketika hidup ini dihiasi dengan Al-Quran, ketika kita mau baca Al-Quran. Cuma kadang-kadang leq dalem irup niki, wat namatan araq sekali, ndeq tuah rapet leq Al-Quran malik jamaah. Sukalen sakene, "Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, la mubaddila li kalimatihi wa huwas samiul alim." Lepas Al-Quran, selamat tinggal unin jamaah. Den wah bace-bacen malik silaq jamaah. Sehingga mangkin di malam ini kita rayakan Nuzulul Quran, peristiwa diturunkannya Al-Quran jamaah. Tiang cerita sedikit sejarah turunnya Al-Quran dalam hidup dunia ini jamaah. Al-Quran turunnya dibagi menjadi dua tahap. Tahap pertama diturunkan secara global oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebungkul cerita jamaah. Piran tepentun secara sebungkul jamaah diturunkan pada malam Lailatul Qadar dari Lauhil Mahfuz menuju langit dunia jamaah. Kadim saq wikan niki. Karena ada di dalam Al-Quran disebutkan, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin." Manik Allah. Di malam Lailatul Qadar diturunkan Al-Quran oleh Allah. Al-Quran sampai jamaah dari Lauhil Mahfuz menuju langit dunia. Yang kedua, jamaah, itu diturunkan secara bertahap atau beransur-ansur. Bilangan teturunan jamaah dari langit dunia dibawa oleh malaikat Jibril menuju Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam terjadi pada tanggal 17 Ramadan. Sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "In kuntum amantum billah wa ma anzalnahu ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jam'an." Lamun tetu beriman juk Allah, sai-sai tetu beriman kepada Allah, maka dia harus beriman kance apa saq teturunan juk Nabi, saq teturunan juk hamba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada yaumal furqan, yaumal taqal jum'an, bertemu dua pasukan, yaitu pada perang Badar. Terjadi pada tanggal 17 Ramadan tahun 610 daripada tahun Masehi, ketika Rasulullah berumur 40 tahun jamaah. Kadin saq jelas, karena dalam Al-Quran, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri." Terus diturunkan pada tanggal Yaumal Furqan, supaya jelas. Embe saq teturunan eleq malam daripada Lailatul Qadar, itulah dari Lauhil Mahfuz ke langit dunia. Embe saq teturunan tanggal 17 Ramadan, itu Al-Quran dari Jibril dibawa kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara beransur-ansur. Pira ngoneq teturunan jamaah? 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, proses turunnya Al-Quran niki pun dibagi dua tahapan. Surat dalam Al-Quran jumlahnya 114 surat jamaah. 86 surat diturunkan di kota Mekah, disebut dengan surat Al-Makiyah atau surat Makiyah. Pira keluwen? Araq 86 ayat. Pira tahun teturunan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah? Diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah, selama 13 tahun koma 15 hari. Jadi 15 bulan, jamaah. Kadim saq wikan niki, jamaah. Pira ngoneq teturunan, jamaah, diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kalau surat Madani atau Madaniyah itu, jamaah, diturunkan oleh Allah sejumlah 28 ayat dan diturunkan selama 9 tahun koma 9 bulan, jamaah. Kadim saq wikan malam niki, bertahaplah diturunkan Al-Quran. Araq saq entun leq Mekah disebut dengan surat Makiyah, ada yang turun di Madinah disebut dengan surat Madaniyah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Quran samo dait sebungkul niki sejarahnya sangat lueq, jamaah, sangat belo, jamaah. Embe sejarah teturunan Al-Quran? Laeq teturunan pelan-pelan kepada Nabi. Ayat yang pertama turun adalah "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq". Tecatet, teapal isiq Nabi, jamaah. Sehingga araq saq tecatet leq pelapah kurma, araq saq tecatet leq batu, araq saq tecatet leq lontar, araq saq tecatet leq kulit unta, jamaah. Sehingga ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, jamaah, dipimpin oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Sehingga pada zaman Khalifah Sayyidina Abu Bakar, lueq keributan, peperangan, lueq penghafal Quran saq ninggal dunia. Sehingga Sayyidina Umar ngeraos juk Sayyidina Abu Bakar, "Coba lamun meni jaq mait kumpulan be Al-Quran ni, ndeq saq kececer laloq." Oh, lamun bau jaq bau. Sehingga Abu Bakar memerintahkan kepada Zaid bin Sabit untuk menjadi pimpinan proyek pengumpulan Al-Quran saat niki, jamaah. Lalun boyaq juk batu, lalun boyaq juk lulun kayu, lalun boyaq juk lontar, lalun boyaq juk kulit unta, mbe saq taun betulis, dikumpulkan, jamaah. Sai penghafal Al-Quran dikumpulkan, jamaah, sehingga alhamdulillah bersatulah Al-Quran 30 juz dikumpulkan oleh Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar di bawah kepemimpinan Zaid bin Sabit sebagai pimpinan pengumpulan, jamaah. Akhir ndeqman sempurna, disempurnakanlah di zaman Sayyidina Utsman, ialah Quran saq mut bace jelo niki, jamaah. Saq mut beli aji 35.000, saq mut beli aji 50.000, jamaah. Mumangkin, pertanyaan dalam diri tiang pelinggih senamian, "Nawwiru buyutakum bitilawatil Quran." Silaq hiasi balem isiq Al-Quran, hiasi awak isiq Al-Quran. Wah araq ndeq Quran leq balem, jamaah? Araq ndeq bedoen Quran leq balem, jamaah? Ni enggaq lueq laloq jelebab, enggaq lueq laloq CD, enggaq lueq laloq TV, lueq laloq Quran, Quran sekeq ndin araq, jamaah. Nah, mangkin silaq, ye, nuzul lemaq ndeq beli Al-Quran, nuzul lemaq ndin araq Al-Quran. Ape yaq kene nuzul, jamaah? Karena ingat-ingat, memandang Al-Quran diberikan pahala 10 oleh Allah. Membaca Al-Quran diberikan pahala 70, mengamalkan Al-Quran diberikan pahala 700 oleh Allah. Makanya malam niki silaq, saq ndeq bedoe Al-Quran, beli gamaq Al-Quran. Hei, pulsa jaq bani beli ji 60. Lamun Quran aji 50 jaq ndeq bani beli ni, jamaah. Oloq leq julun balem, leq jebak, nape aran leq, nape leq lawang, demeta sugul kita lihat diberikan 10 oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karim yaq bace nen. Karena araq dengan sakaratul maut, yan tebacean Yasin, ndin araq Quran leq balen, lalu tesinggaqan juk masjid, tulak-tulak, wah, mati, jamaah, niki silaq. Nah, kadi saq dindiq baraq niki silaq, simpan Al-Quran di rumah kita hari ini agar kita dekat dengan Allah, dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga mangkin Al-Quran sebagai pedoman dan sumber inspirasi sukses dalam kehidupan. Karena ingat-ingat, sai-sai baca Al-Quran akan diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa mengamalkan Al-Quran, wajib akan diberikan kesuksesan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah. Makanya mulai malam niki, silaq tebareng-bareng rapet jauh kance Al-Quran dengan syarat bace Al-Quran, kereng-kereng bace Al-Quran. Nawwiru buyutakum bitilawatil Quran, hiasi rumahmu dengan bacaan Al-Quran. Karena zaman nani ndeq naraq dengan demen bace Al-Quran, demen ngidung-ngidung bahasa India, jamaah. Cuku, cuku, cutahi. Uning jamaah niki silaq. Zaman laeq, inget tem kak anu, ariq Tuan Suhaili, masih masjid kocet, laguq mangkin wah ndeq naraq kanak-kanak mangkin. Ite lamun lalo uleq ngaji, ape ni uleq ngaji? Alif dua atas an, alif dua bawah in, alif dua depan un, an, in, un. Wah ndeq naraq nani. Inget tem, Ibu? Inget dah? Iya, nani wah ndeq naraq. Laeq kan, abe dua atas aban, abe dua depan ban, abe dua depan aban, aban, aben, bon. Ni jamaah niki silaq. Nani wah ndeq naraq. Enggak nuni, ya, araq leq YouTube sana. Abe atas aba, abe bawah abe, abe depan abu, ate atas ata, babi buta. Uning jamaah niki silaq. Hei, nah silaq mangkin. Sudah hilang kita ini. Bacaan Al-Quran itu sudah hilang pada diri kita, kan, Tuan? Sudah hilang. Masya Allah, sudah hilang. Nah, mangkin silaq regenerasi ini agar tidak hilang Al-Quran, itu sebagai dengan toaq silaq sama-sama dekat dengan Al-Quran dan selalu membaca Al-Quran, kade saq mauq senter Al-Quran. Enggak entah maca sen senter ni, lueq-lueq baca Al-Quran. Lemaq demen teketuan siq malaikat, jamaah. Wa ma imamuka? Unin malaikat. Sai imam, munin jamaah. Nah, langsung bejawab, "Wah, guli Quran, malaikat." Ini kena silaq niki. Ni sande beda-beda Quran ni apa ni mau bejawab? Baca Quran ndeq uwah, beli Quran ndeq naraq. Man imamuka? Nyebeng doang jamaah niki silaq. Nah, silaq malam ini, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, kesimpulan daripada pengajian niki, pertama, kita cari dua cahaya, cahaya Ramadan dan cahaya Al. Kadit sande bedait kance dua kegelapan, kegelapan alam kubur, oh, nutup kubur, ni jamaah, alam kubur kance jelo kiamat. Senjata dengan beriman araq telu. Pertama adalah masjid, muq silaq. Sande wah dateng berjamaah, silaq dateng laun mate laun jamaah. Laun mate laun. Andem ndeq mate jaq, timam jande berjamaah, andem kembe-kembe. Bau ndeq sembahyang, tapi ada jaminan untuk tidak mati. Kanggem ndeq ibadah, ada jaminan untuk tidak mati. Kanggem ndeq dateng jok masjid ni, laguq ada jaminan untuk tidak mati. Lamun ndaraq dengan jamin jaq, ane dateng biaruan silaq jamaah, dateng biaruan silaq niki nggih. Nah, inilah. Yang kedua, senjata kitalah zikrullah, banyak-banyak berzikir kepada Allah. Yang kedua adalah qiraatil Quran, baca Al-Quran. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, sehingga berembe-rembe kepenter, berembe-rembe kecanggih unim kena dirim, kalau belum pernah baca Al-Quran, ndeqm tao yaq amalan Quran. Silaq ibu-ibu, tiba jadi tu amalan, pokok satu ngaji alif dua atas an, alif dua atas un. Nah, niki silaq nggih. Nah, itu saja katuan. Ini sudah 9.30 lebih 5 menit. Tiang akan ngejar ke Penandak jamaah. Ampure, besok kita lanjut lagu. Tiang tidak akan ceramah di tempat pelungguh, tesiliq laun jamaah. Jangan berpikir tiang cari selawat malam ini. Tidak jamaah, karena tiang enggak noneka bercerita, saya tidak pernah ngisi di dua tempat nuzul kecuali maulid. Karena ada pagi, ada. Karena kenapa? Orang ngaji itu ndak boleh dikasih setengah-tengah jamaah. Laguq yaq kendeq dateng, kita sama-sama salah. Tiang hitung malam Selasa, jamaah hari Selasa. Ini jamaah niki silaq nggih. Nah, mudah-mudahan pertemuan ini adalah awal untuk kebahagiaan kita dunia dan akhirat. Mohon maaf kepada mamiq-mamiq tuan tiang, silaq mangkin saudara-saudara tiang yang sudah haji hari ini, yang jadi ustaz hari ini, tolong pimpin jamaah ini untuk kita datang ke masjid berjamaah dengan prinsip sendeq teman mate. Mu ibu-ibu, tam dodok semamem sembahyang subuh, wah kebim ilmu, ndeqn mele tedodok kena as-salatu khairum minan naum, sembahyang. Apa ni maq dodok jamaah? As-salatul janazah rahimakumullah. Insyaallah meleng ngan Tuan Suhaili niki silaq nggih. Nah, ye tedodok ni silaq niki. Laguq enggak ni aku ni, dendeq salah anak lamun telanjang biwis semanggang enggak niki silaq nggih. Siq lekah niki silaq nggih. Mungkin itu saja jamaah, ndeq kiaq bani anu karena dia sudah drung. Ni nelpon laguq ndeq bani ngangkat karena wiq araq tot ceramah tu tetaon jarin bedaya jari tuan guru kan. Araq sopoq tuan guru kenyeken ceramah dendeq bejawab pun ni namu tiang kance niki. Assalamualaikum, antih kari 2 menit. Unin leq langan taoq padahal kin ceramah jamaah niki. Oh nyala ten jauq unin angan silaq niki nggih. Nah, mudah-mudahan silaq jamaah itu saja miq tuan yang tiang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan ini bermanfaat bagi kehidupan kita. Tolong amalkan Al-Quran dan sisa Ramadan ini mari kita benar-benar kita gunakan untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala. Astagfirullahal azim. Astagfirullahal azim. Astagfirullahal azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Langsung doa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana zunubana. Ya Allah, ampuni dosa-dosa kami yang hadir malam ini, ya Allah. Ampuni dosa-dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa suami kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa istri kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa anak-anak kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa seluruh keluarga kami, ya Allah, baik yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal dunia, ya Allah. Allahumma tawil umurana, ya Allah, panjangkan umur kami yang hadir malam ini, ya Allah. Wa sahih ajsadana, berikan badan sehat kepada kami, ya Allah. Wa wasi' arzakana, luaskan rezeki kami, ya Allah. Wa qadha hawaijana min hawaijid dunya wal akhirah, tunaikan hajat kami dunia dan akhirat, ya Allah. Wa ilal khairi qarribna, juk saq solah dekati kami, ya Allah. Wa anis syarri ab'idna, juk saq lengeq jauhi kami, ya Allah. Allahumma nawwir qulubana binuri Ramadan. Ya Allah, berikanlah cahaya terhadap hati kami dengan cahaya Ramadan. Allahumma nawwir qulubana binuril Quran. Ya Allah, berikanlah cahaya terhadap hati kami dengan cahaya Quran. Allahumma nawwir qulubana binuril ilmi wal ma'rifah. Ya Allah, berikanlah cahaya terhadap hati kami dengan cahaya ilmu dan makrifat, ya Allah. Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah. Berikanlah hidayah kepada kami untuk datang ke masjid, ya Allah, berjamaah, ya Allah. Berikan hidayah kepada kami untuk berzikir, ya Allah. Berikan hidayah kepada kami untuk selalu membaca Al-Quran, ya Allah, agar diberikan inspirasi kebahagiaan dunia dan akhirat, ya Allah. Allahumma ya Allah, di antara kami malam ini ada koji dengan sakit atau kurang sehat, ya Allah. Kami mohon berikanlah kesembuhan dan kesehatan, ya Allah. Di antara kami malam ini ada koji dengan masalah dunia, masalah pekerjaan, masalah jodoh, masalah suami istri, ya Allah. Berikan jalan keluar dari masalah yang kami hadapi, ya Allah. Bareng-bareng jamaah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Tiang ndaq bisa, napi ada takenan. Nggih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, tiang tunas pamit sama pelungguh karena orang sudah menunggu. Insya Allah kalau pelungguh ingin ketemu dengan tiang, di rumah tiang ada majelis taklim setiap Jumat sore ba'da salat asar. Kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.